Księga 19. Wyrzeczenie się gniewu. Opuściwszy jutrzenka oceanu wody, rzucała blask na nieba i ziemskie narody. Tetys przyszła do syna z górnego siedliska. On, jęcząc martwe zwłoki przyjaciela ściska, z płaczącym wodzem broni, towarzysze płaczą. Matka ściskając syna zdjętego rozpaczą. Czas już, mój synu, rzecze, by ten ból przeminął. Niech zmarły leży, z Boga wyroku on zginął. Oto zbroja Hefajsta, przemysłem zrobiona, jakiej żaden śmiertelny nie wdział na ramiona. To rzekłszy, święty ciężar składa mu pod nogą. Jęknęła groźnie zbroja, przerażeni trwogą, nie śmieli w Tyjotowie ciągnąć po niej okiem. Aż się nagle drżącym w tył cofali krokiem. Pelit, gdy ją obaczył, gniew mu serce ścisnął i pod powieką ogniem iskrzącym się błysnął. Chciwą ręką cudowny dar Boga uchwycił. A gdy się już tak miłym widokiem nasycił, matko, zawoła, Bóg mnie tym darem zaszczyca, boska go wyrobiła, nie ludzka prawica. I nie zwlekając piersi do boju uzbroję, lecz kiedy się oddalę stąd, bardzo się boję, by nieczyste robactwo, padając na rany, które liczne odebrał przyjaciel kochany, w członki nie zapuściło skazy i zepsucia. A matka, oddal, synu, troskliwe te czucia, ręka moja robactwo natrętne oddali, chciwie, żrące rycerzy, których Ares zwali, nie zepsuje się, choćby cały rok leżało. Owszem, nową świeżością upięknie to ciało. Ty na radę zbierz zaraz wodze i narody i gniew złożywszy, przystąp za trydem do zgody, a z tą zbroją wdziej męstwo do wielkiego czynu. Rzekła i bohaterski duch zagrzała w synu. W nozdrze zaś Patroklowi dla ochrony ciała czerwony nektar z wonną ambrozyją wlała. Pelit obiegał brzegi morskie i chukliwy z piersi głos wypuszczając zwoływała Chiby. Liczni na radę tłumem idą wojownicy, by widokiem rycerza napaść oczy swoje, którego długo krwawe nie widziały boje. Już są wszyscy, milczenie wszystkim wargi ścina, gdy powstawszy Achilles tak mówić zaczyna. Królu, przez brankę serce w nas się rozjątrzyło, lepiej by to i dla mnie, i dla ciebie było, skoro przez nią niezgoda wszczęła się zajadła, by po wzięciu Lirnesu z rąk Artemis padła. Nie okryłyby ziemi tylu Greków ciała przez czas, gdy w sercu moim zapalczywość trwała. Troja i Hektor z naszej korzystał niechęci, ach, długo nam jej skutki nie wyjdą z pamięci. Ja gniew mój przezwyciężam, anim się nauczył tej sztuki, żebym wieczny upór w piersiach tuczył. Zagrzej Greków, Achilles im staje na czele. Doświadczymy niedługo, czy nieprzyjaciele będą śmieli okręty cały dzień oblegać. O, kto z nich przed mą włócznią zdoła się wybiegać, jakże będzie się żywo cieszył, gdy nareszcie znajdzie swe bezpieczeństwo i spokojność w mieście, rzekł. Lud krzyknął, we wszystkich radość i nadzieja, że z serca gniewy złożył wielki syn Peleja. Wstał Atryd, król wśród królów trzymający przodek, lecz z miejsca, gdzie był, mówił i nie szedł na środek. Przyjaciele, rycerze, mężne wojowniki, często skargi ostrymi wojsko mnie przebodło, nie ze mnie jednak było naszych nieszczęść źródło. Gniewny Zeus i Moira i jędza szalona w cieniach nocy błądząca wlały złość do łona w ten czas, gdy Achillowi śmiałem gwałt wyrządzić. Zaślepiony od bogów, jakżem nie miał zbłądzić. Chciał Zeus mym zaślepieniem srodze mi zaszkodzić, jadzić błąd mój uznaję, pragnę go nagrodzić. Bierz broń, lud zapal, aby w męstwie nie ustawał. Dam wszystko, co mnie dawno przez Odysa dawał, lecz choć w pole cię zapał najgorętszy niesie, proszę, byś się zatrzymał chwilę, Achillesie.
Wnet słudzy zniosą dary, a wtedy rozumiem, sam uznasz, że dla ciebie skąpym być nie umiem. Królu, dzierżący berło twych przodków dziedziczne, rzekł Pelit, godny rządzić narody tak liczne, czy dasz, czy też zatrzymasz pyszne dary swoje, czyń, co ci się podoba, my zaś bierzmy zbroję, niechaj na słowach droga, chwila nie upływa, idźmy walczyć, rąk naszych wielkie dzieło wzywa. Bogów, synu, Odyseusz ty mi rzecze słowy, Achillu, hamuj w sobie zapał Aresowy i głodnych ludzi w pole nie prowadź niebacznie, bo gdy raz bój uparty z Trojany się zacznie, a Bóg w piersi rycerzom odwagę wlać raczy, nierychły bardzo koniec ta walka obaczy. Każ niech w namiotach wojsko chleb i wino bierze. Chleb i wino do boju umacnia rycerze. Nikt nie dotrzyma pola do słońca zachodu, kto cierpi we wnętrznościach przykre czucie głodu. Przy najdzielniejszym sercu członki mu słabieją, pod niebem i pragnieniem kolana się chwieją. Inny jest mąż, gdy dobrze pokarmu użyje, silny, niezmordowany, cały dzień się bije. Nie osłabi go praca ani ciężar zbroi, póki wszyscy nie zejdą, na placu dostoi. Zatem posiłek wojsku każ wziąć, Achillesie. Tymczasem Agamemnon upominki zniesie, niech je wszystek lud widzi, a ty na nie okiem rzuciwszy, tak przyjemnym ucisz się widokiem. Uciesz się widokiem. Atryt na to, Odysie, dobrze radzić zwykły, nowym stwierdzasz dowodem twój rozum przenikły. Achilles niecierpliwy, że się bitwa zwleka. Niechaj na prośbę moją kilka chwil zaczeka. Tobie zaś, przyjacielu, zdaję to życzliwy. Najpierwszą łódź wybrawszy pomiędzy Achiwy, pójść do namiotu mego z rycerstwa ozdobą, przynieś dary, przyprowadź razem branki z sobą. Przemożny ludów, królu, rzeka Achilles boski, proszę, byśmy podobne odłożyli troski na ów czas, gdy po walce wytchniemy przyjemnie, a ogień ten zwolnieje, co się pali we mnie. Leżą trupy rycerzy, Priamit ich pobił, kiedy go chwałą Zeus przemożny ozdobił, a wy chcecie używać słodyczy biesiady? Ach, gdyby moi chciano usłuchać tu rady, w tym Grek momencie, gardząc pragnieniem i głodem upartą, zwiódłby walkę z zdradzieckim narodem. Wieczorem stół zastawim, weźmię w ręce czaszę, słodka uczta, gdy zmyję we krwi krzywdy nasze. Teraz możesz smakować biesiada wesoła, gdy zabity przyjaciel mój o zemstę woła, gdy towarzysze łzami kropią jego zwłoki. Nie łaknę, tylko rzezi, jęków i posoki. Jemu jeszcze Odyseusz mądry odpowiada, Achillu, w którym zaszczyt lud grecki posiada, w polu, gdzie twoja włócznia gęste trupy kładzie, dam ci pierwszość, ty pierwsze daj mi miejsce w radzie. Wyższym od ciebie laty i dłuższym poznaniem pozwól, abym twój zapał miarkował mym zdaniem. Czyż Grecy czcić powinni pamięć zmarłych postem? Codziennie śmierć rycerzów obala pomostem i kiedyż byśmy wreszcie łzy z oczu otarli, oddajmy cześć pogrzebną tym, którzy umarli, ale się nam potrzeba stałością uzbroić, przez dzień płakać, a potem jęk smutny ukoić, więc, którzyśmy po srogim pozostali boju, nie oszczędzajmy sobie jadła i napoju, abyśmy twardą miedzią cali uzbrojeni, bez przerwy bój stoczyli na krwawej przestrzeni. Niech drugiego nikt gnuśnie rozkazu nie czeka, biada temu, kto wyjdzie, wyjście swoje w nawach zwleka. Wszyscy się rzućmy, wojsko wyprowadźmy całe i przy flocie zetrzyjmy Trojany zuchwałe. Atryt rozpuścił radę. Porusza się rzesza i do swojego każdy namiotu pospiesza. Chlubni Tesalczykowie z wodza swego chwały niosą darów królewskich, ciężar okazały. Przyszły branki, z nich każda w miejscu swym usiada, rumaki do Achilla przyłączone stada. Bryzeis, być mogąca,
Kiprydy obrazem, widząc Patrokla srogim, skutego żelazem, krzyczy, pada na ciało rany jego liczne. Drzełono miękką szyję, policzki prześliczne, wynurzając wśród jęków swój żal, wśród łez wielu. Patroklu, Bryzeidy biedny, biednej przyjacielu, żywego cię odeszła, rycerzu waleczny, dziś, gdy wracam, już ciebie okrywa cień wieczny. Nieszczęście po nieszczęściu me ciągnie tęsknicę. Mąż, którego mi dali kochani rodzice, widziałam, jak przed miastem pchnięty miedzią zginął. Tenże smutny los braci lubych nie ominął, gdy Pelit zabił męża i miasto obalił. Tyś moje łzy ocierał, tyś jęków się żalił. Ja bym nie tak czuła srogość mojej zguby. Świetneś mi z Achillesem obiecywał śluby. Ty miałeś płynąć ze mną do Ftyi przez wody. Ty mi sprawić weselne przyrzekałeś gody. Płaczę ciebie, złe z oczu nigdy nie osuszę. Twa dobroć zawsze będzie zajmować mą duszę. Inne branki swe jęki łączą z jej rozpaczą. Lecz na pozór Patrokla w rzeczy siebie płaczą. Achilla proszą wodze, by się chciał posilić. Cieszą, nic ku pociesze, nie może go schylić. Aż stanie wśród krwawego Aresa igrzyska, dręcząca pamięć nowe jęki mu wyciska, biedny. Lecz najgodniejszy mojego kochania, tyś o mnie, przyjacielu, czułem miał starania, tyś gotował posiłek, tyś mój stół nakrywał, kiedy na pole sławy dźwięk Aresa wzywał. Dzisiaj, gdy cię na łożu pogrzebnym oglądam, nic nie chcę, łzami tylko zasilać się żądam. Cóż mi pokarm bez tego, co obok mnie siedział? Gdybym nawet o śmierci ojca się dowiedział, nie czułbym w piersiach mojej boleśniejszej rany. Może teraz we Ftyi starzec rozpłakany wzdycha, pragnąc godnego siebie widzieć syna, a mnie obca daleko trzyma tu kraina. Dla złej Heleny długie toczącego boje. Tak jęczał i w przytomnych wodzach tkliwość sprawił, każdy westchnął, wspomniawszy, co w domu zostawił. Wzrusza się liczne wojsko i porzuca brzegi, a jak się gęste bielą na powietrzu śniegi, gdy Boreasz zawieje niosący pogody, tak, gdy się znaw ruszyły achajskie narody, błysnęły na powietrzu ognie pałające, strzelały razem w górę płomieni tysiące i tarcze, i przyłbice, i silne oszczepy. Blask z nich idzie wysoko, aż pod nieba sklepy. Tym blaskiem upiękniona ziemia się rozśmiała, a pod mężów stopami jęczy przestrzeń cała. W pośród zastępów chciwy, kurzawy i znoju wyprawia się szlachetny Achilles do boju. Zapalon ciężkie troi gotujący jęki przywdziewa zbroję, dzieło nieśmiertelnej ręki. Na lekką nogę piękne cholewy zaciąga, które mocno haftkami srebrzystymi sprząga. Nieprzebitym pancerzem piersi zabezpiecza, z ramion zawiesza ciężar ogromnego miecza. Wziął i puklerz ozdobny, który ogniem błyskał i jako świetny księżyc blask daleko ciskał. Ciężką przyłbicą czoło wspaniałe pokrywa, świecąc się na kształt gwiazdy, groźna kita pływa. Na złotym hełmie złote wstrząsają się włosy. Zbroja kształtna i trwała na najtęższe ciosy. Doświadcza jej na sobie, czy ciału przystoi i czy będzie miał wolny ruch w tak ciężkiej zbroi. Lecz ta jakby na skrzydłach unosiła męża. Nareszcie ojcowskiego dostaje oręża. Wyjęta z pochew długa i ogromna dzida, której by nikt nie dźwignął prócz ręki Pelida. Niegdyś Heiron ściął jesion Pelionu chlubę i dał go Pelejowi na rycerzy zgubę. Automedon waleczny, drugi Alkim skory, dzielne rumaki w pyszne przybierają szory, już hartowne wędzidła w twardych pyskach żują. Lejc przywiązany w tyle już na wozie czują biegłego powoźnika, który z biczem stoi. Zaraz Achilles siada w jaśniejącej zbroi, jak słońce, gdy niezgłębne rzuca morza tonie i groźnym głosem
ojca upomina konie, Ksancie i Baliu, których krew podargi rodzi. Pomnijcie wrócić pana zdrowego do łodzi. Gdy się boju nasycim, lepiej mi się sprawić i trupem jak Patrokla nie chciejcie zostawić. Ten wyrzut, Ksant słyszawszy, Ksant, co bystrze lata, schyla głowę i piasek grzywą swą zamiata. A Hera dała tymi odezwać się słowy. Bądź pewna, Achillesie, że dziś będziesz zdrowy. Dzień jednak niedaleki, gdy nie wrócisz z pola. Nie nasza w tym jest wina, lecz wyroku wola. Nie, że naszymi nogi mniej skory bieg władał, zginął nieszczęsny Patrokl i zbroi postradał. Syn Latony niechybne, miotający strzały, obalił go na czele dla Hektora chwały. Bieg nasz choćby się równał i z Zefiru lotem, ty musisz zginąć, Boga i człowieka grotem. Nie chybi to, co stoi w smutnej losu księdze. Na tym wyrazie usta zamknęły mu jędze. Ty mi zgon wróżysz, gniewna Achilles zawoła. Wiem ja, że nic od śmierci zbawić mię nie zdoła. Tu daleko od ojca i matki polegnę. Jednak ochotnym sercem na Trojany biegnę. Poznają dobrze oręż mój nieprzyjaciele, rzekł. I wołając pędzi na Achajów czele.